Kadingitin mi pamagayam, ti panagpukaw tayo di tangatang, gapo iti technical problem. Ituloy tayo nga ibasa ti surat ni pagayam tayo Lerma. Nagpakada kami nga rod iti Donya nga kahera. Ma'am, mapang kami lang agmerienda. Mapang kami lang agmerienda, di ta asilig tayo. O sige, abay sa nyo kayat ti merienda dito. Ay, treat ko ni Lerma, ma'am. Di ba rin kadwa tayo? Ay, kastaya. O sige, bahala kayo. Ngemang kayo na yung bibiyag. Sungbat ti kahera. Napan kami ti maysa nga pagmeriendaan manong Robert. Kaya kami ti sa ako pagmeriendaan, manong. Ano gayam ti sa nagan ni ma'am, J. Kahera, na nadun niya, ay, Ma'am Chen ti awag mi, Chen ti nagan na. Kastaya, makita nga talaga nga puro nga Chinese, nakapudpudaw. Wena, amo ka di nga da anak na, may maysa nga anak na. Isu ti kadwa na nga mangipatpataray, ti negosyo na dito. Ti asawa na, aday jay China. Ngayon, manmanong agawid. So nga, duwadalay nga ginati at dito. Kastaya. Kasla na anos men. Talaga na anos. Amo na tayo makisama. Ngayon, ti may sa kadigdi problema, medyo nakapsot luwag pamakan. Basit-basit. Kasta nga min di suda. Kastada nga agina. Basit ikan kanenda. So nga, kayat damit nga basit ipakanda ka na iti trabahador da. Dito ti may isa ka dagiti kangruna na pakaumaan dagiti mayong emplo dito eh. So nga, praktisi mo na ti basit ti kanin na. Anya ti kayat mo? Ore, anya manong. Kayat mo ka di pansit na mas ti pansit na dito eh. Ada pa'y free nga sabaw. Kayat mo soft drinks. Kayat ko lang manong. Kaslakay kayat ko ti sandwich. Saan mo ka di nga kayat di sandwich, ken pansit, ken soft drinks? Ay, aman-amanong, thank you. Kinunakit na pan nag-order. Bayat ti panangururay mi ti order mi. Nga makan manong Robert. Matiltiliwak ni manong Sani. Nga, perperringen when numatmatmatan na ti rupa. Iti pan nakakitak manen nga matmatmatan na. Apay manong, ada ka di rugit ti rupak, sang kakita metlatan ti rupak. Awan, mapintasan ak lang iti rupam. Ken bagay na bagay ti rupam ti buhok mo. Sakit din na po daw ka. Ay, thank you manong. Mangan no, ag selos ha. Ada ka din asawa yo. Kinunak manong Robert. Adan anak yo, awan pa'y, kaming busy kami met nga tuwa. Adamit trabaho ti asawa. Kastaya. Ne, adan ti makan manong. Manganta nga ro din ta, agsuglitan ket no, agungit ni Ma'am Chen no, mabaybayag ta dito yan. Saan kami unay nga nagbayag? Talaga nga paspas ti panangan mi gaputa. Agur-uray nga ro ti trabaho manong Robert. Wenno, apagbitlaing ti pakada mi ti boss. Ngem ti panangan mi kaskas di. Nga kasla saan nga maipusing digiti mata ni manong Sane dito'y rupak. Banag nga kasla pagnerbyusak. Anya metin deto'y. Jakpek din may imas ti mga niti. Kanayo na pa nakakita nga matmatmatan na. Umuna ako man lahin niya aglipas. Manong nalpasa kon, mapantangkit no. Adakit di masaon Ma'am Chen no mabayag taunay. Sige, yurenak na mapangkubayadan ti minirienda ta
Kukalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns nga babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Edi makasubli kami iti lumber, wenno hardware, Manong Robert. Sabalin ti nakatugaw iti kaha. Nasdaawak, may isang lalaki, ken sa ano na nga madlaw, may sunak it Chinese, gaputa. Kasla na po daw lang nga Pilipino. May, mangsani, sabalin at tinti kahiraw. Ay, dito ti kungkunak ng anak ni Ma'am Chen. Isuna ni Lee. Ay, kasta yan. Anya rin din aramili kita. Itulot ka iti yan na. Ibagat nga si Katibaro nga. Sales lady. Nagdiretso kami nga rin iti ayan. Ti kunana nga Lee. Manong Robert. Sir, ni Lerma, barong nakadwa tayo dito eh. Inawat ni Mamim nga may isang sales lady. Saan niya simungbat? Kinita na ket di ni Manong Sani. Agsublikan ni pwesto. Iti agtugawak dito awang kan. Nagsiduki rakta kasla istrikto ti managanli Manong Robert. Ensigida nga nagsubli ni Manong Sani ti mismo nga pwesto na. Iti pan nakaridaw ti nasao nga lumber hardware Manong Robert. Oh, siga. Api nga nakamagtedir kami tlatan dita. Mabangga ni digiti padam nga sales lady ta, tumulong kan. Wenno,
Anya ka dito tulag yung kanimami. Ay, uwan, sir. Ay, mangrugi at tanong itangal daw, sir. Kinunak ngem na palalo ti nervyos ko, aglalo di makita nga. Nasidap ti panagkit-kita na. Ngem Manong Robert nakagugwapo kasla artista ni Lee. Wenno ti anak ti amo ni. Oh, mapagngaro din ha. Damagem ka rin kadwam nga sales lady no anya ti Bram. No adda ti sumungan, damagem no anya ti katangin na. Wenno damagem, ada ka din na nga sistir kada kayo sir, ma'am. O na ma. Ay, uwen sir. Kinunakit intaradik kung tinagturong iti ayan di padak nga sales lady Manong Robert. Nagungit-ngit din dito. Yak sa manusang dito yung lalaki. Kasla na kaungugit ti kita na. Kinunak itinakim ko nga permiti nervyos ko manong ko. Kaasi ni Apo Diyos nagbalin meta man nakaawat di kiti kakadwa. Insurudak no anya ti aramidek. Bayat ti panaglaklako kwenno panang sursurot ti panaglako Manong Robert. Dito'y kabsat nga makitkitak latta ti panang matmatmat kanya ni Manong San. Ti security guard iti pagtrabaho. Nunaduma at sabat di kiti matami ket umisem. Subadakmet ti nasamit nga isem kaputa. Saan kumet nga kayat nga? Saan na subadan? Aglalukit na kasaysaya. In libre na pa iti merienda. Manong Robert. Naglabas ti oras kabsat. Madano nen ti pangal daw. Agklus kami ti may nga oras tunggal alas 12. Manong Robert tapnumangan kami. Oh, isarak ka din ti ridaw. Ano ti pagsirkan. Balikas ni Manong Sani idi alas 12. Ay sige, kinunamit di kiti kakadwa. E dinto nga ni Mr. Lee ket Tim Macder ken pinanawan ng tikaha. Nagturungan iti likod Manong. Namin sa jeti ayan ti balaydan nga masigurado nga mapanmetten mangan. E di may recap ditoy nga inukradda ti makupin nga lamisaan. Ketan niya nakigtut ko ta at dagayamen digiti makan. Adda dua a kaserula ken maysa nga paglutuan iti inapoy. In parabaw da detoy sa inruaras da digiti plato. O lerma, kargaamon ti platom tamangan tayo. Kino na ti maysa. Imasidig ni Manong Sani ket aguri kayo. Adda balon ko. Adda balon ko a pinakbet nga nalaukan iti bakne. Inayon tayo iti si datay. Amok nga basit manet indasarda para kada tayo. Imisem di kiti kakadwami ket napannain nala ti lunchbox nga naglaon iti pinakbet. O, lerma kahit mo, kinunana nga intakal na ti kutsara ket nakargaanen iti nateng. Inkarga na iti plato ket thank you Manong, thank you. O, da kayo, ketyo, mangala kayo na eh. Naglabay metten ni Manong Sani ket dita naggigiddan kami anangal daw Manong Robert. Kasamanan nga ituloy tayong ibasa dito surat ni Lerma Gyaman tayo kadig sumaganad. Thank you very much Mr. Onofre Durupa ni Liwayan ay Hawaii. Maraming salamat Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin manipod dita Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo ti Baguio, ket yung ipagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 sa Flores Street, Lawag, Siri. Kastapay nga gyaman tayo kay ni Mr. Guillermo Agustin, kay ni Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo di TMT Construction Company nga masarakan, iti 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti
Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo si Pupudno, tiya TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana, amalpas, ti kayat yo panak din na pasdek, babenti pa ng imaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili, tiya Marcos. Thank you very much kan ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tiyo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan da ka rin nagkakalaing nga aircon technician, staff nornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo, babenti pa ng imaton ni Engineer Neil. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Idimalpas kami amangan, kabsat ko, ade may nangala karigiti nausar, nga plato, kutsara, ken ore rigiti kaserula. Dagito ikat katulong iti mismo abalay. Intugaw mi basit, nga madamdamapay, sumunga din ni Li, wenno ti anak ti agtagikwa. Oh, sani, lokatamon ti roll up. Aglakot tayo man eh. Narigaten no, saan tayo nga makalako ti ado, dakkel ti mabayadan. Balikas na. Insigi damit nga inlokaten ni Sani, manong Sani, ti roll up, manong Robert. Ket dito'y nga talaga nga adu digiti agur-uray ti ruar. Dito'y manen nga timulungak wenno, timulungak iti panaglako. Pas asistira na kadigiti kakadwak no, adda ti jakam mo. Ngem, nalakamit laing siguro gaputa adamit ti listaan digiti presyo nga pangkitaam manong Robert. Depende laeng no anya ti bagat ti customer wenno anya ti produkto agatangen na.
Nagsaka kiti trabaho kabsat, wenno ti kastoy nga trabaho, ngem manerbyusa nakno, adda mapangku ipan nga listaan, dagiti nagatang, ken ni Mr. Lee, wenno ni Lee, nga iso ti kahero, iti dedi nga gundaway. Sir, deti ti computation ti gatangin na. 3,000 pesos kaya nung patapulog it 5 nga pesos. Oh, sige. Mapamuro din iti disiplina. Balikas na. Iti pa nang yawat na iti supli when no kwarta manong Robert. Dito'y nga, nagtinugmok ti panagkita mi. Anyan ta kasla aglulukin ti rignak, gapu iti kinagwapo na. Talaga nga kasla artista. Laeng manong kasla saan niya napintas ti ugali na gabuta. Na istrikto ken, sa anunay nga umisisip. Saggay sa di balikas na nga no dumakit. Kasla da kabulon na panagungit. Kasi ti may isa nga, saan na nga maawatan digiti na ilista. Oh, ano dito yung Elsa? Api nga, ay, sir, sorry. Saan nga nabintas ti pa nakaisurat na? Oh, puri hirem. Diyak kayat ti kasta. Nasiputak latta ti panang kumel-kumel na iti papel nga naglistaan ti kadwami nga ni Elsa, Manong Robert. Kiti di agsubli ni Elsa, sigurado ka nga okay dito yun ha? Kinunana. Uwan sir. Sorry sir. O sige. Nakita nakit, nagtung itong edmet ni Lee, Manong Robert. Sus apo, nagrigat niya tano. Agkamaliak. Masapul nga. Sigurado di kiti isursurat ko kang ronaan nati. Panagkumkwenta kit. Istrikto dito nga Lee. Nadanon ti malem, manong ko. Alas 5:30 idi rekepan min ti Lamberia nga paglokwan mi. Dito'y met nga, ure laingin ni Manong Sani ti Karilyebo na. Ngamin adda gwardya ti Rabii, adamit gwardya ti Aldaw. Duada nga agsinublat, Manong Robert. Oh, pero ti first night mo dito ya. Nagsisingpet ka, Lerma ah. When manong nasingpet ako eh. Amom numalpas ti operasyon. Ornusin nyo digiti lako. Ada digiti saan nga napintas ti pan nakaiplastar na. Kada kita sarming nga pagidisplayan. Ornusin nyo. Tapno into nubiga. Ready damanen nga. Makita digiti tao. Amom naungit nili. No makita na agtabtabingi digiti display. Sigurado nga agungit deta. Uwan nga ro. Na-stricton siya. Saan lang nga na-stricto? Sabsabali ti ugali na deta. No, makapungtot talaga nga ibirak nga latta ti sarita na. Oripay kada kami nga. Gwardya, pakiramanan, ti lalaki nga kadwate dito. Kasta ay. Nga magandad ka. Agandad ka kit nagwapo. Ado ti babae na deta. Sigurado lakit di amano. Ngamingkit nakagugwapo. Kasta artista. Sige. Mapanakon kit. Adan san ti Karilyebo. Okay. Sweet dreams ha. Imasim ti maturo. Dapat into no sumang petak no bigat. Kastan tumanin ti kapintas mo. Kilti lang da may ibagbagam manong tunukwan. Mamuan ti asawam di kita nga ibagbagam kanyat ta. Aga pa kayo. Saan tamit ka ibagbag ha? Duwata laing mo ti makangkangig iti pagsarsaritaan ta. Sige. Mapanakon. Bye-bye. Kinunana nga, nakaisisem. Entayag kumeti aking kanawan nga imak nga kasla agbabayak met kenkwana, ket anyan nga nanayunan ti isem na. Iti pa nang subad ko, iti pa nagbabay ni Manong Sani, Manong Roberta. Lugar nga yan mi nga nangaldaw, ket isumit laing tinang rabian mi. Nga mi di malpas kami nga makapang rabii, pasado alas 6, when no dandani nga tanag alas 7.
Inurnos mi ti lugar, wenno ti pagtagilakwan, dinalasan mi met tinanganan, tasaan da kayat nga adari ti may rigrig-rig nga makan, ket makuton. Napan kami aminen iti kwarto nga pagyanan mi, nga adday ti likod tinasao nga lamber, Manong Robert. Alerma, di ti katrem nga pilim? Ay, when? O sige. O sarem ti may nga laker. Ti may nga laker, at di ti bedsheet, at apay pungan. Iti baba na, mabalin mo nga pagipanan kari ti arwaten. Ti bedsheet ket, masapul nga sikat ti manglaba. Amin nga arwaten tayo dito, datayo ti manglaba. Masapul na datyam oras tayo nga manglaba. Kaslakan niya kita, mapanakaglaba, sakbay nga sumrekap. Mabalin niya, umpay ti labaam, tatimet tayo lang arwat mo iti bigat ti arwaten. Yan, kasta ti sistema dito eh. Di sabon, pupa tayo. Saan nga pupa ni ma'am? Sana pupa ti pagtrabahuan tayo. So nga dapat nainot tayo. Tapnad naman tayo ti sweldo tayo. Paano magbaga ni Elsa kanya, Manong Robert? Dito'y nga, intugaw ko iti iking ti kama. Kabsat inot da nga rimwar amin. Nga mapan iti banyo. Nagpaudi akon gaputa, masapul nga ipenpen ko di iti arwate kiti na ito di nga laker. Kinitak kit agpeso nga dati pungan, dati ules, dapat ti bedsheet. Inplastar ko nga ro din ti bedsheet, iti napilik nga katre, kanin penpen ko metten di iti arwatek, Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat, simreken di iti duapay, ngem na udi pa'y laeng ni Elsa, iti ayan na. Dito'y kabsat nga, oy lerma, mapangkamitin agdigos. Masapo na, masapat tayo nga matulog. Amangan ta, ano ti customer yung tunubiga? Ay, thank you. Wen mapanakon, alaik lang ti tuwalyak, ti sabon ko, ti shampoo. O sige, naipinpin mo ka di amin hindi kiti arwate. Wen, naipan ko ti bedsheet iti pagindaak na katre. O sige nga ron, mapanakon. Pinanawak ida, Manong Robert. When kabsat na panak nga ron iti na ito di nga banyo. Nalawati, nasa nga lugar, mabalin ti aglaba, at dadwa nga banyo. Mabalin nga agitdan ti duwang agtigos, Manong Robert. At nasadyay ni Elsa, o sige, usaray mo ti may sa banyo ta, malpasak metnen, tintun may sa kanya. Tapno, masapa tayo nga ginana. Masapa tayo nga maturo. When, thank you Simrekak nga rod, Manong Robert, ket ditoy, nga nabawasanak, edi agbukbuk ako niti danom, gapu iti kinapudot, ken siguro gapu pa iti panlugmin nga nagasistir, wenno naglako. Kabigatan na, Manong Robert, nakadigos kami manen. Iti mismo metlaeng nga lugar nga panganan, adda kami manen nagsasango sa diyay, ngimsan pa'y nga nakalukat, ti pagtagilakwan. Kape, tinapay, ken adda ti sangkabasit a pansit, ken isu ti pamiga, nga naidasa. Naragsak kami nga nagsasango ta, kasla sa anak kon nga, kabaro kadakwada, kasla nabayaga kon. Lerma, masapol nga saan kang agbabain dito eh. Dito eh, basit lang ti maipakan. Iso nga, mangan ka, ibusem ti kukwam. Tapos nung biyag kiraos ti tiyan mo, ang ganat hindi pa nagmimerienda. Kuna ni Elsa tinagbalin nga kasla, kaasitgan kanyak, gaputa, napintas ti panakisarsarita na. E dinto nga dagiti dua, Manong Robert, ket kasla ding ingrata da. Ngayon, iso damit latlat ti agkaklos. Dagiti dua kakaduami. Dagiti lalaki nga parabagkat sa balimet ti ayanda. Wenno sa balimet iti pangananda. Manong ko. Maisinamet ti pagyananda kada kami ababay. Madama ti kape, ken panangan mi ni pandesal, ken pansit, idi sumangpeten ni Manong Sani, Manong Robert. Oy, girls, aguri kayo. Ada ti balong ko,
nayon nga si Dayo. Anya na ita. Ada ti prito atuyo, ken ada pe prito a manok. Inayon yun iti kaninyo. Amok nga basit man yung tinainasar para ka na kayo. Ken agkape akpay. Makigiddanak pa yung agkape ka na kayo. Kagiddanin ti panangalan na iti baso, ken kastamit tin kutsara, ket linukatan nan ti kape, nagtimpla mano. Dito'y met nga, nagustuhan mi ti prito a manok, nga balon na, ket nagkakatawa kami, hawan to pangal daw mo. Kinungko nami keng kuana, sanya bale, okay lang, ado ti magatang dita, di bale herma? Kinunana kanyak, nga nakaisisem kagidnan ti panang kudut na ititakyag ko, Manong Robert. Nagpulit rin na manong sana. Agchansing metten. Narugyan manen ti panaglako, Manong Robert. Ket kasti dati matiltilawaklat ni Manong Sani nga matmatmatan na. Uray no adda ti asistirak nga gumatang. No misem is makmet. Ngamin nakasesaya at mitkabsat. Agingga nga idi makita nak ni Ma'am Chen ket inayaban na kaputay sumanen ti kahera. Lermay te tinagan man na. When ma'am, lerma ma'am. Okay. Anya ti kayat mo nga day off. Kasi masapul nga saan kay nga gigidan nga day off. Anya ti mabalin nga aldaw ma'am. Ti mabalin nga aldaw ket Sabado. Sabado ta iso ti awan nag day off. Ti Lunes, Martes, Miyerkules ada. Ay awan ti Lunes kaya. Martes ti panang rugit ag day off. Mabalin lata kanya akong ti Sabado ma'am. Ngayon sigurado nga nagawid ka kumay ti Rabi ti Biyernes at subli ka nga masapat ti Domingo. Kamakamem ti pamigat no iso dita. Uwen ma'am. Sige ma'am. Kinunak. O sige. Mapangkan ni ti ayan mo. Napanak nga rod nagsubli ti ayan di padak nga sales lady wenno aglako Manong Robert ket nagtitinulong kami manen. Masidig ni Manong Sani ket kastoy ti saludsod na kanya. Anya ti nagsaritaan nyo kini Ma'am Chen. Api nga inayaban na ka. Dinamag na Manong no. Anya ti aldaw nga kahit ko apa nag-day off. Anya ti napiling nga aldaw. Kinunana. Sabado Manong. Wow! Api nga napawaw ka Manong Sani. Agkidan tayo ti day off. Sabado met ti day off ko. Ngem adda ti mangsukat kanyak nga gaputi agency. Isunok pa ti agwardya. Nagmayaten. May kano ka pasyarin di balayo Allah tila may ibagbagam Manong. Adala nga rutin asawa. Saan tang ibagbaga nga adda asawa. Saan tang ibagbaga. Saan tang ipalpalubos nga. Maamon ti asawa nga may kapinasyar. Abangan ta maamon datatang ti ninanang Manong. Makabaso na kung noong tandag no. Umay nakpasyarin ti kaskeng ka nga. Addaanin asawa. Ininot ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Nagbalin metten niya kasla gamaya kon iti nasao nga trabaho, ken ditoy nga agin enjoya. Laeng kasla nervyusa na no, nili wenno ti anak ni Mrs. Chen, wenno Ma'am Chen, ti adda iti kaha. Ngaminta, na istrikto. Ngem iti maysa nga aldaw, inayaban nak nili, iti ayan na wenno iti kaha. Anya tinalpas mo? High school graduate ak laeng, sir. Kayam ti agyan dito kaha? Saan, sir? Saan ko kaya? Awan ti, sa anak nga naruam iti panagsupli kada panagigim ti kwarta. Kastaya. Kita niya harap laingin, tinaadal mo, nagturpos kami ti high school nga kunam. Nagturpusak sir angim. Amangan ta, jak maanong no,
pagyanin na kitika ha. Damdamagik laeng no kayam. Saan ken wen laeng sumbat mo. Ngem agkit-kit kami tin ngayon sigida. Enoy kang kati tsansa di nasayaat no ipromote ka kas kahera iti deti nga negosyo. Wen aser ngem mga no jak ka balinan. Sige man laengin. Mapangkan iti pwesto. Ayun gaya, manutitawin man. Di shoot sukon, sir. Ag 19 akton iti maikatlo a bulan. Kastaya. Sige. Mapangkan iti pwesto yung sales lady. Kini ba nagsubli kiti ayan, di kiti padak, ngaglako, ano tindera, Manong Robert. Matmatmatan nak ni Manong Sani, bayat ngagapua kiti, sango ni Lee. Kaslala, agdamdamag di kiti matana no anya tinbaga ni Lee kanya. Agingga nga nakitak nga imisem ket Ines Macmet. Kimidday Manong Robert. Ngem, saan ko nga kiniddayan no di ket Ines Maclaeng. Kabsat ko kasla adda sabsabali idi nga ipaspasimudaag ni Manong Sani kanya. Ngem jaklaeng masigurado no husto idi ti adda iti panunod ko. Nadanon manen ti oras ti panagmerienda. Ditoy nga inawis nak manen ni Manong Sani nga mapangkami agmerienda iti ruar. Ket nagpakada kami nga ron. Kabsat iti manin dati, wani mo na nga nangi, librian na kanyak iti merienda, isumanin tinapanan mi. Dito'y nga, nabayag basit nga nagsarsarita kami, aging gana nga, dinamdamag na numanutitawin ko. Ketimbagak nga running to 19. Adayugayam ti baenta. Ngamin, 27 years old ako. Saan met ni Matlaw Manong kasla naubing met tilangam? Kinunak. Talaga? No kas pagarikan, makasapulak ti kasking ka ti edad na may bagay at nga tapay laeng. When nagubing met tilangam, kasla awan ti 27 mo. Kasla agkataib talaeng war arigen. Kinunak nga pinatere aokan Manong Robert ket anyan nga ragsak na. Anyan nga isem na itiday di nga inbaga. Kapsat ko. Papagahin sa tayo nga may lipas nga may basa dedi surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ken ayat ni pagayam tayo Lerma. Anya tigbali nalgasat ni Lerma iti trabaho nga na-strict na papagayam. Awisan da kayo nga kadwamin tumanayanin tunubigat bayat ti panangituri tayo nga may basa iti deti nga surat ti pagayam tayo Lerma. Deti nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwan na iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Lunes yu amin sa para, agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday. Ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.